Un glorioso mainta pa bo. Riba e promé dia di e siman nobo nos dilanti aki, ku gran goso nos ta inisi'é, konfiando plenamente den e provishonnan di nos eterno Señor pa ku nos nesesidatnan personal, di nos hogarnan i nos famianan i tur nos amistad kontakto i oponentenan. Nos tema pa awe mainta ta titulá Señor lo supli. Nos teksto di meditashon ta bisa nos lo siguiente awe, I mi Dios lo kumpli ku tur boso nesesidatnan for di su rikesa glorioso. Pa medio di Cristo Hesus. Na nos Dios i Tata sea gloria pa semper i semper. Amen. Filipensenan kuater, versikulonan diesnuebe i binti. E apòstel Pablo a hasi e ekspreshon aki despues ku el a elogiá e miembronan di e iglesia di e stat Filipos na provinsia di Masedonia pa nan gran generosidat den provishon pa ku su persona. Aki nos ta papia pues di e diesmonan ku tabata keda debolbé na e kas di Señor pa su obra keda ekspandé riba kara di tera. Sinembargo, manera tur kos bon, noble i santifiká, ku e enemigu a bin ta distorsioná, asina tambe ta ku e sistema di diesmo. Nos mester komprondé awe ku e diesmo no ta trata prinsipalmente di sèn, sino di e prinsipio prinsipal ku nos Dios ta doño di tur kos. E Palabra ta siña nos e prinsipio prinsipal aki di e forma aki, Henter mundu ta di Dios, ku tur loke ta den dje, tera ku tur hende ku ta biba riba dje. Salmo bintikuater, versíkulo unu. Tur, pero tur kos ta di Dios. I e prinsipio aki ta konta pa e pa ku e kosnan den e mundu moderno aki tambe, pasobra ta Señor a proveé e materia prima. Pues, na momentu ku nos ta hiba e diesmo na e tèmpel di Dios, nos ta rekonosé ku e ta e doño, pues e komo doño di tur kos, i ku nos ta simplemente su atministradornan. E di dos prinsipio di e diesmo ta pa sostené e obra di Dios riba kara di tera. Boso no sa ku esnan ku ta traha den tèmpel ta haña nan kuminda ei? Un parti di loke ta sakrifiká den tèmpel ta bai pa esnan ku ta ofresé sakrifisio pa e pueblo den tèmpel. Meskos asina, Señor a duna òrdu pa esnan ku ta prediká e bon notisia biba di e trabou ei. Promé Korintionan nuebe, versíkulonan diestres i dieskuater. Ku otro palabra, e pastornan, saserdotenan ku ta bintikuater shete den servisio di Dios, nan nesesidatnan mester keda kubrí ku e entradanan di e diesmo. Awor, Dios den su perfekto amor a regla su obra den gran manera. Sinembargo, Hende en general a keda instigá i korumpí ku egoismo i di e forma ei a korumpí tambe e sistema di diesmo. Anto guess what? E sistema di diesmo ta e base pa e evangelio di prosperidat. Di tres propósito ta. pa eduká nos kurasonnan den e konfiansa pa ku Dios i siña nos loyalidat pa ku su obra di salbashon di humanidat. Hiba e diesmo E désimo partinan kompletu kamba di provishon di tèmpel, di manera ku tin kuminda den mi kas. Pone mi asi asina na prueba numa, Señor di universo ta bisa. Wak e ora ei ku mi no ta habri bentananan di shelu pa boso i laga awa kai Mas ku ta basta. Malakias tres, versíkulo dies. Un di e partinan interesante pa nos tuma na kuenta ta ku nos tambe por pone Señor na prueba. After all, ta E mes ta invitá nos hasi esei. Pues, na momento ku nos hasi esei, nos kurasonnan i nos loyalidat ta keda eduká den gran manera. Nos ta konsiente ku e tópiko di diesmo a keda di tal forma korumpí ku e diesmo i ofrendanan awor a bira un desafio grandi Pa esnan ku kier pone nan konfiansa den Dios. Simplemente pa e motibu ku nos ta mira kon supuesto pastornan i evangelistanan ta enrikesé nan mes di tal forma ku depositamentu di e diesmo den kas di Señor a bira un desafio pa nos pa nos kumpli kuné i konsekuentemente E ta tenta nos pa bira ladron di Dios. E palabra ta bisa nos asina aki, Tin un maldishon riba boso kaba, i tòg boso ta keda hòrta mi, Señor ta bisa. Henter e pueblo ta hasié. Malakias tres, versíkulo nuebe. Wèl, mi ruman, e maldishon di piká ta riba nos kaba. I no pasobra otro ta hasi mal uso ku e loke ku Señor a instituí pa nos propio bienestar, nos ta inkliná pa kumpra maldishon pa nos kurpa dor di no kumpli ku Dios. Sa ku piká di niun hende no ta outorisá nos pa kometé kualkier piká òf maldat. Sa esaki tambe, mi ruman, no pasobra otronan ta biba abo no ta kasa. No kai den trampa di e enemigu. Ku otro palabra, no kambia ningun institushon i òf instrukshon di Dios òf nos Señor pa nos propio konseptonan. Señor sí ta keda fiel i supli den nos nesesidatnan sin importá nos posishon pa kuné. Nos orashon, Señor, duna nos awe mas di Bo Spiritu Santu pa nos komprondé e tema aki. Pa mas ainda pa nos obedesé loke ku Abo a instituí sin tuma na kuenta e tentashon ku e enemigu a pone nos dilanti pa medio di korupshon di e sistema. Danki Kristu Hesus pa mustra nos fieldat den tur loke ku abo a hasi den e bida hibá riba kara di tera. Amen i amen. Bendishon mi ruman, e mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal E Palabra Aktualisá.